Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pada seddi ko de'na bali maneng pappede selesai. Hah? Pada seddi. Apa katoje wita makkoti anu kan anu kase katoje. Akanjakenna tu rita ero to mabbere selleng. Bali tu bere sellenna. Iyaro Nabitta, tabe cedde, pangadakenna Nabitta, iya ko tajokka Nabitta tappangka to maleng bere selleng, de napillu allonna makko kada nigaro. Nagiling maneng alena mangolo lokkoro pole bere selleng. Itu di kape biasa pillu, kaseddi pole kiri, tipillu semua. Kaseddi kanan, pillu si. Angka lalu de napillu. Ya, de nagiling. Ulangi jolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sininna engkae hadere anggota Majelis Taklim Masjid Raya, ya. Muslimat. Oh, Muslimat. Ya. Muslimat Masjid Raya, mappammulai pengurusna, ketuana, wakilna, sekretarisna, bendahara, lettu anggota-anggotana, iya manenna. De'ga ipassangaji. Iya manenna. Iye napakalebbi e Puang Allah Ta'ala, iyewe arrewengnge, alhamdulillah, engka barakkake runtu, napasiruntuki Puang Allah Ta'ala ri onrong iwe masigitta e, akkatta sesuai anutta programta majelis taklitta e, ipammulai sibawa pappangaja. Iya. Makkotoparo salawa nennia pappassalama lao ri sese alberena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mereka aga ulangi ke tellu aga, Allahumma salli ala, Allahumma salli. Iya wita megangi pagi taccicami. De marigaga. Malahan nasuruki Nabitta pamegai salawatta riko narapi esso Juma. Iya pernah korang. Perbanyaklah salawat kepada Nabi kita. Megang itu, Allahumma salli ala. Pajani. De marigaga. Iyaro suruki massalawat tu tania Nabitta, Puang Allah Ta'ala langsung. Puang Allah Ta'ala. Ko Qurangnge surah Al-Ahzab ayat 56. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi sallimu taslima. Onna e makkatobbaka urampe. Tassere'na panritata kenro-kenro taruntu makkeda, "Ya ayyuhalladzina amanu," engka mega deceng ri lalenna itu ayat. Di mana pun kita ketemukan. Termasuk saya khutbahkan tadi, "Ya ayyuhalladzina amanu, idza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'." Kan? "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Kan? "Ya ayyuhalladzina amanu" itu de'na sembarang. Engka deceng ri lalenna mega. Salah satu, "Ya ayyuhalladzina amanu," salawat. Natampeki Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu." Ini guys, suruh ke masalah. Iya, jadi. Jadi sininna salawat tatu narekeng maneng malaika'e, nalaporo ko Puang Allah Ta'ala, ke, ke, ke. We cicami masalawat, iya na, iya, iya na. Iya, marepa-repa masalawat, iya. Semua. Ada malaikat pencatat. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Lao riko maneng, naseng Puang Allah Ta'ala. Dijagai manekko. Ada penjaga kepada kita. Ya. Kiraman. Apa itu kiraman? Gelarnya malaikat yang selalu mendapat kemuliaan terus-menerus. Katibin itu kataba. Selalu menulis terus-menerus juga. De' nengka naso makkeda matekko ni kapang malaikat catat amala decetta. Ih. De' napada idi. Ya. Matekko ki sa de' mengaji dah, tappa mangale-ale ki. Tapi manontong sinetron India de' gaga to mangale-ale wita. Ya. Weh. Maccarama ki tappa masija mapeddi uttue. Tapi ko manontong televisi de' nakenna peddi uttuna. Urapi. Urapi to? Setan selalu mengganggu anak cucunya Adam. Ya, de' napaja tu ganggu ki setan. Sampai setan itu ingin yuwaswisu fi sudurin nas. Nalengi bicci-bicci halusu. Ya. Yuwaswisu itu bisikan yang sangat halus di dalam dada. Ya. Ulangi tengeng, pabbicikna setengeng halus ladde tu. Halus sekali caranya membisik. Ai matu pi mulao. Pecci-pecci toni je bosie. Tarena jolo tai mabbaca anu, yasinang kapang tu jolo ko de' masikiri. Mau melo pi bantu paja to lettu, kada pole kaan, pole kaan. Yang penting hadir. Ya. Engka to biasa napodanna, Pak. Ada 60 anggota majelis taklim, Pak. Itani siko meni kasih hadir, lebih meni 10. Aga sabaranna de' nahadir. Ternyata mega pura tarima irisanna de' nanalao. Dua, engka to nappaloloang mani di, oh, paloloang 20 itu terlambat, nappaloloang de' nigalena. Itu arisan, Ibu sekalian, ini pengalaman saya kali ini. Itu cuma sampingan. Ini yang penting, silaturahim. Kita mendengarkan nasihat-nasihat. Man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji'a. Masuki pole ri bolata, naseng ada malebbi'na Nabitta, sudah dicatat kita dalam fisabilillah. Isengnge fisabilillah, okko laleng napuji Puang Allah Ta'ala. Di jalan yang dicintai Allah. Na sininna laleng iya napuji Puang Allah Ta'ala tu pasti aleki pawala mega. Kan? Hatta yarji. Gangkanna lisu pele ri bolata. Keutamaan kita pergi mendengarkan nasihat-nasihat agama. Apa iya ko tetep to mateppe tu pasti modani ko pappangajai. Ya. Nasihat dibutuhkan orang beriman. Setiap orang beriman rindu dengan nasihat. Ukur diri kita masing-masing. Aleta na ukur. Iyami ko makkeda mudah-mudahan de' siga matu paccarama bara masijaki lisu. De' nawisseng itu ya. Ya. Mudah-mudahan ya, mudah-mudahan. Hah? Alhamdulillah, mudah-mudahan disi-disi manaki. Iya mi biasa yolli kaya koe wettunna de'pa no corona, ka biasa bolajo koe. Kejar matekka biasa ro. Lorong, kawita jembatan makambuccu makkoe. Biasa ro engka bolajo. Karena biasa de'pa na corona riolli ka. Ngerang. Pengajian di rumah, rumah kayu. Waktu itu Ustaz Ubedillah yang mengaji. Ini kan bola biasa. Iya, betul ro. Waktu saya hadir. Di si kampung ka Pare-Pare, Sideppe. Macawe i bolana, nonroye si bau bolaku nonroye. Tidak ada lagi imam masjid ditempati. Dia naga makkeda. Dia. Kemarin dia memimpin sholat di Masjid Terapung yang baru di Pare-Pare. Makku berita. Biasa juga kita sama-sama berjamaah di Masjid Fastabiqul Khairat, jalan masuk terminal Induk Lumpue. Ya, biasa makkoro. Nah, kita lanjut jemaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meloka pannassangengngi ayat ri lalenna Kurangnge. Apa sarena esso ita malrowa te mammaulu. Iya. Nakko moja tu degaga tello, degaga bura, wedding tu rampe-rampe lao ri ajajianna Nabitta. Dena weddikki makkeda anu pisi. Setiap saat kita harus mengingat kembali bagaimana keteladanan Rasulullah. Rasulullah itu, jemaah sekalian, ya, disebut namanya empat kali dalam Quran dengan panggilan Muhammad. Kan, keempat. Satu kali Ahmad. Ahmad dan Muhammad memiliki makna yang sama. Hamid, Mahmud, Muhammad, Ahmad. Muhammad itu artinya orang yang selalu melakukan hal yang terpuji. Ya, bukan cuma hanya berbuat terpuji. Kalau Ahmad terpuji. Tapi kalau menjadi Muhammad, berarti orang yang selalu melakukan hal yang terpuji. Sininna pangkaukenna, sininna gau-gauna Nabitta anu madeceng maneng. Itulah sebabnya Allah menjadikan keteladanan bagi seluruh umat manusia. Ya, napancaji Puang Allah Ta'ala kan. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Kan dicontoh. Kan dicontoh Nabitta. Nah, yang kedua, Allah menjadikan diri Nabi kita ini Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Kalau kita ingin mendapatkan cinta Allah, pasti melalui Nabi jolo. Ko meloki runtu appurengenna Puang Allah Ta'ala lo ridi, pappujinna Puang Allah Ta'ala lo ridi, ridanya Allah kepada kita harus melalui Nabi. Tiga kali ini. Harus melalui Nabi. Karena Nabi kita lah yang mengajarkan bagaimana kita menghambakan diri. Nabi kita mengajarkan bagaimana kita diakui oleh Allah sebagai hamba. Ko Nabitta tu. Ya ko mammirajakki biasa sibaca ayat. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haula linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Pertanyaan, kenapa Allah menggunakan bi 'abdihi dalam peristiwa Isra Mi'raj, padahal saat itu dia sudah diangkat menjadi nabi dan rasul? Ero melo manessa. Ya. Gampang bammi Puang Allah Ta'ala coba lo napau kukurangi makkada, "Subhanalladzi asra bi rasulihi," kan? Atau bi Muhammad. Tapi Allah menggunakan bi 'abdi. Kenapa? Tugasnya Nabi agar kita bagaimana carata menghamba kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang benar. Ingin kita diakui oleh Allah sebagai hambanya, lihatlah Nabi, teladani Nabi. Ya. Angkacunno ko Nabitta, ko melo. Apalagi peristiwa Isra Mi'raj itu Nabi memperoleh perintah salat lima waktu yang wajib. Sesungguhnya banyak waktu yang lain. Ketinggalaki, ya ko lima tongammi waktu tapigau. Toh? Ketinggalaki. Apa engka to je tau biasa tu makkada, "Ai, iya, yang penting purani je wajib, iya, rusuna, ya, jana de to gare to madosa, ko deni pigau, dakko dega tasorosa tu." Ya, dega tasorosa. Apa iyaro wajib e, kewajibatta memang mencaji tauki. Ya, betul. Ko degaga sunna-sunna aga tambah. Ya, iyaro lagi wajib ipigau belum tentu sukku matteru sempajatta, wedding jaji engka sopi ko engka maggalempo sempajatta. Aga pake mattempele okko sunna e. Ya. Nappaki matu takabbir, Allahu Akbar. Anrasani meloki pada luar isasi matu. Toh? Ya toh? Allahu Akbar, manrasani, wallupe pabbiri, gona balewe, kamu manacoki, manrasani. Kan? Jadi pasti engka kekuranganna sempajatta. Datanglah salat-salat sunat itu menempel. Ah, makanya saya katakan tadi, puraki denre, makkada, ketinggalaki tu ko lima waktu mita jama. Na mega waktu sempajang. Sempajang duha, waktu duha. Kan? Tahajud. Engka sempajang sunna'na jenne'e. Kan? Tungke-tungke waktu nonroi maneng. Engka tu tobae. Ye. Ha. Agapi engka sempajang baru-baru salat gerhana. Massempajang gerhana mungkin ke serenso? Alhamdulillah, saya juga. Wettu napakalebbi Puang Allah Ta'ala iya ko engka gerhana, waktu istimewa. Iya. Malah isuroki takabbere, isuroki massidekka, isuroki istighfar ko Nabitta. Astagfirullah. Siapa tahu lantunan istighfar kita satu kali diterima Allah. Pak, ero rahasiana Puang Allah Ta'ala bisa. Engka yaseng sempajang tarawih, engka yaseng sempajang safar. Melo telo umrah, melo to menre Mekah, haji ga, melo ni salai bolae, salat sunat safar. Perjalanan. Kan? Dua. Lisuki matu ko salamaki, ye, pakatuka pasi ko melo jokka umrah, baru-baru sadi umrah nada. Alhamdulillah, saya melo mega anggota wita, pada wita matappa-tappa umrah mega, mega wita koe. Hah? Iya wita matappa-tappa haji, makura-kura mopa termasuk iya. Kan? Mendaftarki berpuluh tahun. Kawang kalinya 40 gare tau gare, sekada tunga mo gare. Gare. Iya. Iya. Mau tinggalkan rumah, salat sunat safar. Kembali selamat sebelum sampai di rumah. Kan sebelum sampai di rumah, singgahlah masjid yang terdekat. Bawa ke jauh masjid raya. Salat sunat safar. Pasangannya tadi dua. Jadi empat itu. Ya, empat. Singgah dulu salat sunat safar dua rakaat. Baru lanjut ke rumah. Rumana aja sempajang. Idi tomi ko ciaki. Makanya podaki makkada ketinggalaki ko iyamiro lima wettu. Iya. Nah, kenapa Allah menggunakan bi abdi pada peristiwa Isra Mi'raj? Karena ada ibadah yang menentukan penghambaan seseorang. Iya. De nulle nakuki Puang Allah Ta'ala ata ko de to massempajang podamini. Tidak bisa kita diakui Allah sebagai hamba kalau kita tidak sholat. Bukti, surat Taha ayat 14. "Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata li dzikri." Iyana assisalangenna Puangnge, isompai sibawa idi manjadi ataki. Aga narampeakki Puang Allah Ta'ala sempajang. "Innani anallahu," iyana tu yaseng Allahu. Allah. Iyana yaseng. "La ilaha illa ana," degaga puang wedding musompa sangadinna iya, naseng Puang Allah Ta'ala. "Fa'budni," assompano lo ria. Assompangetta mariolo ni lo Puang Allah Ta'ala, aga. "Wa aqimis sholata li dzikri." Pigau itu sempajangnge matteru-teru, pakanjaki carata pigau'i. Li dzikri, gangkanna pene macawe ki lo ri Puang Allah Ta'ala. Dzikri itu kedekatan kepada Allah. Jadi segala yang bisa mendekatkan kita kepada Allah itu namanya zikir. Apakah dalam persoalan ucapan seperti tadi? Zikir. Perbuatan yang diridhoi Allah, zikir dalam perbuatan. Mengaji ki, zikir, mendekatkan kepada Allah. Malempu ki mabbicara, zikir. Jadi itu zikir maloang bettuanna. Nikki dimi masauro asik ko jolo. Bacalah bacaan yang bisa mendekatkanmu kepada Allah. Karena saya itu menggunakan tafsir makna bahasa yang ditulis oleh alena gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab. Saya menggunakan itu. Iya, saya lebih senang. Saya lebih unggulkan ini salah satu tokoh yang muncul dari tanah Bugis. Menulis kitab tafsir yang terkenal di Asia Tenggara. Meskipun ada pihak-pihak saya yang suka memberikan juga komentar-komentar lain. Maka taruh di. Ko deceng tu ipiga pasti tu engka bicara lettoki. Kan? Nabi saja manusia terbaik ada yang membicarakan tentang keburukannya. Kan? Buktinya banyak penantangnya. Sampai ada yang menuduh Rasulullah orang gila. Itu jangan itu. Aja mau jampangi. Itu begitu. Kebaikan selalu ada tantangan. Aku tutu ini. Ya. Loki ma majelis taklim pasti ke tantangan. Paling sedikit yuwaswisu fi sudurin nas. Aja banna pole muko ditutu ular riolo. Taruh di mereka tu parla ko jolo cicak. Kan? Banyak sekali. Ya, kita lanjut. Apa engkana 16 menit wita koe. Apalagi meloki yasinang. Saga bero menit deka mabbicara dah. Tongeng moka lettu ka mangari mabbicara? Hah? Iya, sitongenna macawe mi kampokku ke Carawali. Engka mi tatapi'na, tetapi okko ka Pare-Pare na monro. Iya, engka mi tatapi'na. Bapakku to Massepe, emakku to Carawali. Jadi saya asli orang Sidrap. Kan? Dan engka mi tatapi'na ko ma Pare-Pare monro. Ya. Kita lanjut. Ya. Surah Ali Imran ayat 31. Ini jalan dibukakan kita oleh Allah meraih cintanya dengan mengikuti Rasulullah. Surah Ali Imran ayat 31. Tetap memang ayat. Kan? Ali Imran surah yang ketiga, ayatnya 31. Iya nassabari nono iya aya'e menurut ukur penjelasanna panritata, ye, wettunnero Nabitta napalettu'ni sellengnge, ilauini okko panrita-panritana Yahudie. Ya. Didatangilah Rasulullah tokoh-tokoh agama Yahudi dengan mengatakan, "Tania bangsanamu napuji Puang Allah Ta'ala, idi maneng mi nasengnge." Akkoro naseng Yahudi ro bettuanna. Ya. "Tania bangsanamu napuji Puang Allah Ta'ala, idi maneng mi bangsanata." Nah. Noni aya'e. Noni aya'e. Makkedani ro, okkoro aya'e, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim." Apala maneng memang ni, ko meloki napoji Puang Allah Ta'ala, baca-baca ni. Ya. Surah Ali Imran ayat 31. Nah. Iyatu kongka ayat napammulai Puang Allah Ta'ala makkeda qul. Tegaskan. Pannessangeng. Qul huwallahu ahad. Kan? Qul. Qul ya ayyuhal kafirun. Kan? Qul. Nah, tegaskan. De nawedding tau-tawari. Ya. Tidak ada tawar-menawarnya kalau ayat sudah menggunakan qul. Aga si? "Qul innal mautal ladzi tafirrunna minhu fa innahu mulaqikum." Poda memeng ni tau. Pannessangeng memeng ni, de nawedding tau-tawari tu. Iya tu amatengnge pasti na ko narapi iya mo maga pigau. Iya, mo melo ko lesse. Fa innahu mulaqikum. Jadi de natawari ko narapi i. Sama dengan qul in kuntum tuhibbunallah. Pannessangeng memenni sininna tauwe Muhammad. Tania bawa Yahudie. Idi lagi makkukkue nakenna tokki. Nasaba engka kekurangnge. Aga ro melo ipannessang? Ko naseng alena mappoji lao ri Puang Allah Ta'ala. Kalau kau menyatakan dirimu mencintai Allah, jalannya Nabi diperintahkan Allah, "Fattabi'uni." Suro bawanni tauwe makkacio lao riko mo. Karena seluruh jalan yang dicintai Allah dikuasai oleh Nabi. Sininna laleng napoji Puang Allah Ta'ala, okko Nabitta pole. Karena Nabi mendapat wahyu. Kenapa Allah perintahkan Rasulullah untuk menyampaikan kepada kita semua ini, bahwa sampaikanlah kepada seluruh manusia untuk berittiba kepadamu? Aga saba'na nasuroki Puang Allah Ta'ala? Nasaba iro Nabitta iya napagguruangnge wahyu. Bukan hasil olah pikirnya. Wahyu. Walladzi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum yatluna alaihim. Ya, ayati rabbikum. Atau ayatihi kalau surah Al-Jumu'ah. Iyaro Nabitta yatlu, selalu membacakan dan menjelaskan, bukan yaqra. Ya ko yaqra nabaca gabani melo togi pahang tede. Tapi tugasnya Rasul Yatlu alaihim ayatihi. Yatlu itu utlu. Ya, utlu. Bacangang tauwe pannesseng to, jelaskan. Itu yatlu. Ayatihi, ayat-ayatnya. Ayat-ayatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Gangkanna ro Nabitta, napagguru tokki, pekkoi carana mappepaccing lahiretta batitta. Kan? Bagaimana membersihkan diri secara lahir dan secara batin. Secara batin itu secara keakidah, keyakinan. Apa iya mega masolang. Di zaman Rasulullah diutus kan banyak orang melakukan perbuatan syirik. Namanya musyrik orangnya. Lebih 300 berhala maggucenne ri Ka'bah. Kan? Itulah yang ditantang oleh Nabi saat itu. Paccing maneng ero berhala. Nah, sekarang ini berhala-berhala modern selalu muncul. Wah, dijaji HP menjadi berhala. Monro mi ma HP de tolo massempajang. Gangkanna lewat si wettu. Iyene pakalebbi sempajang ya biang. Kan? Wah, dijaji berhala ko maddekke ko ciccingnge. Kenapa bisa? Kalau ada keyakinan cincin mendatangkan rezeki, tabe, musyrik itu. Cedde mi yasengnge musyrik. Ya, cedde mi. Saya sampaikan kemarin di Pare-Pare bahwa apakah dilarang orang menggunakan cincin? Tidak pernah dilarang. Sepanjang cincin itu hanya bersifat aksesoris. Iseng aksesoris. Bello-bello keindahan. Karena rasa indah biasa memberi ketenangan. Ya. Tapi kongka keyakinan kada, "Wih, cobanna de upake cicikku lo mabbalu." Iye, de natarala gagae, coba dega pangelli. Hah? De natarala, coba dega pangelli. Apa pangelli memang itu melli. Biasa tu pabbalu-balu cicing anto. Konitaki, oh, pabbalu golla cella ina te, cocola daki apa golla cella nasa tabalu. Macokola-cokola matang. Konitaki mabbalu golla siki, masira-sira nasani. Cocola daki apa golla kasi. Accala da mapasi kena-kena tu. Dakku iye nalete dalle ciccingnge, pabbalu ciccingnge tomi tu. Pakkotarale ciccinna. Pare-pare mega pabbalu ciccing ko jelang pettara tu macawe sengko. Nakko lena ba manyama turung tu dalle ko tarale ciccing. Iya. Iya, iya, dega ke ciccing wesi cocok. Iya. Itu ka sedia pa arloji ko lagi biasa wallupe ko majjenne anak batada. Aja bawang ni amma su pikkiriki matu. Iya, saga ni arloji ki alanya. Kada iya garo mallupai malai aga kadena wallahu, wallahu alam. Iya. Ya, kita lanjut jemaah sekalian. Ya. Jadi Rasulullah ini harus kita jadikan ittiba dalam hidup, karena Rasulullah selalu mengajarkan Al-Quran, menjelaskan cara membersihkan diri lahir dan batin. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Na iyatoro Nabitta nappaguruangngi matteru-teru sininna lise'na Kurangnge. Makkotoro carana ipigau. Hikmah itu caranya melaksanakan perintah. Itu caranya. Ya, jadi itu Nabitta de nabacanga bawaki, ke perintahna Puang Allah Ta'ala suma sampai melo koci aku iko mani bawang. Tidak begitu Nabi. Ya. Makanya di akhirat hati-hatiki. Pakkutanana matu tu koro, koko surat Zumar, ya. Pakkutanana matu teko tame neraka itanai. Aga koro. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara. Yantaran itu kopere marrombongan tama ri laleng neraka. Hatta idza ja'uha futihat abwabuha. Narapi babanna neraka ibukkai. Matti pajagana neraka. Alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum. Yatluna alaikum. De tu nakkeda yaqra'u alaikum. Tedo. De'ga nengka siddi suro lao riko napannessangekko aya-aya'na Puammu. Ka yatlu. Nabacangekko, napannessangekko aya-aya'na Puammu. Wa yunzirunakum liqa'a yaumikum hadza. Napannessangeng tokko makkeda engka tu matu esso dimunrinna sipulung maneng tau siruntu. Ya, pertemuan. Aga naseng koro. Bala. Tania abala, bala. Itu saya lihat bala itu artinya pernyataan membenarkan dan tidak bisa dipungkiri. Dena lessiri kada engka. De' ulle lesserkan. Bala. Walakin haqqat kalimatul azabi alal kafiri. Namakkuaniro keputusan pole ri Puang Allah Ta'ala, nalengi passessa to kapere. Haqqat kalimatul azabi alal kafiri. Ya, makkuaniro naseng. Nalengi Puang Allah Ta'ala passessa to kapere. Tana podo aja kasidi. Iya, sangi api. Biasa pikiriki, ya, naku pupu pelo je lagi, lejja na tappa luppaki pada nyarangi makkida. Napi pupu pelo. Apalagi ko api. Apa katoje tu to biasa mate, kada, irita topi ni rita, Pak. Ih, nase kapang onde-onde baje, iya, aku pejja-pejja lagi, ternyata tu onde-onde. Ih, nase kapang. Lah, itu topi nase ni rita. Iya, ya takoloki kuburan, nasadeje iga to lisu. Cocok, aga pinna la lisu, ndega urusan ko mai. Nasalaini. Ya. Nah, kita lanjut ya, Mas Kevin. Ya. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, attamano pale. Qila udkhulu abwaba jahannama khalidina fiha. Fabi'sa maswal mutakabbirin. Natamano okkoni tonranna tau makai ja sipa'na. Apalagi to sombong. Kita berharap semoga kita masuk golongan yang dijelaskan. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum. Purana na jahannam, ya. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Apa dua tu napake, ya, tabe. Saya menggunakan penjelasan Profesor Doktor Kursi, ya. Siqa itu sauq. Allah gunakan kepada orang kafir dan Allah gunakan kepada orang bertakwa, kan? Siqa itu sauq. Apa itu sauq? Penjagaan yang sangat ketat. Pekko carana yaseng penjagaan sangat. Contoh, ada pejabat negara yang datang ke daerah, dijaga ketat. Mungkin menteri, engka polisi jaga itu, engka tentara. Karena pejabat negara datang, orang baik. Makkotoro, engka punggawana perampok ini palette onroang pangoto. Kan? Narapidana, termasuk toni itu. Ya, termasuk toni itu. Maka ko pangoto punggawana perampok penjahat, pasti jaga ketat. Pasti dijaga ketat. Tania hansip jaga itu. Aga sangi deka senjatana. Iya miro pada palu-palu getah aga itu. Anak-anak Pak Bitor. Dijaga ketat polisi dan tentara. Begitu lemaknya sauq. Orang kafir sauq. Orang bertakwa sauq. Dijaga dengan ketat. Jadi itu matu kumiki pattama suruga to, ijagaiki. Kaga macuku-cuku bener kaga madita. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Kan? Lettu'ni okko ilona babanna suruga, nabukkaranni pajagana suruga. Wa qala lahum khazanatuha. Matti pajagae. Niga jaga suruga? Malaikat. Niga jaga neraka? Malaikat. Kappada lengngi. Pajagana suruga nalekki bere sallang. Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Attamono pitte onrong mupuji-puji monro matterru-terru. Ya. Pajagana neraka lettu situnai. Lettui. Ibukka babanna neraka, matei. Wa qala lahum khazanatuha. Alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yaumikum hadza. Dega nengka tu. Pak, hera ladde kasi pajagana neraka. Bettuanna, engka nasuro Puang Allah Ta'ala, melo manekki napattama suruga, nakke miko mettomi tu melo tama neraka. Setengah lima. Kecintaan Rasulullah itu dinyatakan dalam hadisnya begini. Kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba. Tungka-tungka tu ummakku melo maneng ipattama ri laleng suruga. Sangadinna iya ciae, illa man aba. Heran sa, engka ji cia tama suruga. Ada sahabat bertanya, "Wa man ya'ba?" Siapakah golongan yang tidak mau itu? Niga na golongan? Nabi menjelaskan, "Man ata'ani," nigi-nigi mapatu lo ria, pigau'i parentana Puang Allah Ta'ala, iya napannessangangnge Nabitta. Salah satunya perintah Allah tadi, sholat. Kunci utama kita diakui hamba ada pada sholat. Ya, mitau ka, ya, mangoto ka to. Waktu sempajang mitau ka kasi. Biasa ka macci okotona te to, na de naleppa massempajang supir otoye, de nasedding masennang atiku. De masennang atiku. Ko waktu sempajang ni. Apa iya biasa waktu ko malo lisu Makassar Pare-Pare, majjuma upaleppang tele, kita singgah mau salat. Aga mega bicara ko upaleppang te massempajang, padatta selleng. Kalau ada orang Nasrani, saya dulu lama bawa mobil. Ya, tapi Pare-Pare Makassar. Saya lama. Itu siko langganakku yang beragama Nasrani, saya sampaikan begini, "Pak, kita mau singgah dulu ibadah." Dewa kada sempajang, ibadah. Tappa makkeda ero Kristen, "Silakan, Pak, bagus." Nasuro mi. Ya toi di sellengnge. Pak, miki jolo leppa majjuma. Ai sapa bano ko tu, kama ena to leppa massempajang. Nakkoro napodaki. Herang aja. Biasa penno toku tu. Penuh saya punya penumpang. Tabe, kita mau singgah dulu. Alaleku bawa no massempajang. Kagak naselleng mana ulurang. Jadi saya itu takut sekali persoalan sholat. Mudah-mudahan saya diberi kekuatan dan kita semuanya untuk sholat terus. Inilah kunci kita diakui oleh hamba. Hamba. Iya. Kemana aja masih? Ya, kita lanjut jemaah sekalian. Jadi, makkeda Nabitta, "Man ata'ani," siapa yang taat kepadaku, mapatu lo ria. Nasaba Nabitta rona aga napannassangi lisanna Quran. Dakhalal jannah, pasti masuk ke dalam surga. Yang membimbing kita masuk surga itu sumbernya dari Al-Quran. Maka jadikanlah surga ini, ya, Quran ini masuk ke dalam surga. Petunjuk masuk surga. Niga tau nabbiangi, pekko carani rapi surga na Puang Allah Ta'ala. Ya, kalau kita tidak mendekatkan diri kepada Quran, inilah yang diajarkan oleh Rasul, isi Al-Quran. Wa man asani, siapa yang durhaka kepadaku, ini melo pigoi perintahna Nabitta. Ya, Ibu sekalian, ya, sininna tu nak purani upodang, asenna Nabitta makkeda sininna gogokna Nabitta pasti anu madeceng maneng. Jadi dipanggil bernama Muhammad. Apa saja, ya. Jadi maka, wa man asani, siapa yang durhaka kepadaku, faqad aba, ini tu manessa cia tama ri laleng surga. Sekecil apapun, kalau bersumber dari Nabi, Ibu sekalian, pasti itu kebaikan. Pasti itu dicintai Allah. Tapi tangnga gare ciddi gau'na Nabitta makkeda, "Ih, de' nasicocok iye." Ya, tapi tangnga gare. Kenapa dikatakan itu fi Rasulillah? Yawa barisi'na. Kenapa dikatakan fi Rasulullah atau fi Rasulullah? Kenapa dikatakan laqad kana lakum fi Rasulillah mariawai? Itu artinya persoalan yang sangat kecil pun itu harus kita jadikan keteladanan kepada Rasulullah. Kamu anu biccu. Contoh. Ya, contoh. Meloki manre, lima aga ipake. Kan? Meloki minung. Tapi biasa wita tello bottingnge, limanna massinru, abiona minung. Biasa. Kan? Tetamu gare e. Engka lalo ko mopi ro seddena borkangnge, silalona nasanru manre tettonni. Kan? Iya, lebbireng de wanre ko de gonro tudang, ya ri loka maddengkeng. Ya, ini bertentangan. Bagaimana itu mau mendatangkan berkah di dalam diri kita kalau caranya saja kita makan sudah menentang Rasulullah? Ya, makanlah kamu dengan tangan kanan, minumlah kamu dengan tangan kanan. Iya, iya, tabe. Biasa waktu na biccu-biccu anak-anakku itu, tapi ai bolang itu, merasa dia nak barakka ya gaga ya. Karena setan itu pasti makan dan minum dengan tangan kiri. Itu pesannya Nabi dalam hadis. Kan? Ima kukui indoe nakasi minung abiona. Masinru atauna. Ini mohon maaf, ini sedikit ini persoalan sunnah. Iya ko Nabitta najello i tauwe, pekko carana Nabitta majjello taneki. Napake i pajjello namakko, tappa masela kutu kapa ko jelloki. Seluruh jari-jarinya Nabi dipakai menunjuk. Ini. Lettu barsata. Ini. Semua jarinya dipakai menunjuk. Coba garo tappa jello. Tappa. Tappa coba garo. Tidak ada rasa. Coba digare. Misalnya, "Oh, ibu yang di belakang, silakan." Beda kan? Biasa tu cerita ko televisi. Engka to tu, "Eh, itu yang di belakang." Tapi marasani. Coba, amor manrasa kita kue di jallo, tapi karena seluruh jari-jari menunjuk, beda perasaannya. Kita coba moi, kan? "Oh, itu yang di belakang." Ya, tapi kemarin, "Eh, itu yang di belakang." Marasani. Kan? Masuk ke masjid, kaki keluar di masjid, masuk WC, keluar, pakai sandal, buka sandal, pakai celana. Tabe, semuanya dahulukan kanan. Ya, pakai baju. Saya itu selama saya tahu itu, Bu sekalian, ini luar biasa pada te ada dakku aja na tamabela sappa pakai salama. Pakai salamatna Nabitta tagguru. Paling sedikit setiap kita pemasangan, bismillah, bismillah. Pakai sandala, selama ki jokka. Asenna Puang Allah Taala teppu. Paling sedikit. Bismillah itu adalah zikir. Langsung menyebut nama Allah. Kan? Melo ki majjakka. Agatta yoro tajakkai. Nabi itu memulai menyisir rambutnya sebelah kanan. Saya biasa dipanggil, ya, biasa ka nolli tauwe mano, mate pegemma anak magoncing. Apa biasa wita parewa tabe, mudah-mudahan digakku. Biasa wita parewa masigi sambarang bammi kasi na teppe gamma nana. Kak, saya luruskan, dahulukan bagian kanan dalam menggunting rambut anak-anak kalau akikah. Ya. Kalau akikah, dahulukan. Itu ada hikmahnya semua. Biasa tu baca ko juz amma, ada golongan ashabul yamin, golongan kanan. Yamin itu seakar kata Maimunah. Yang kanan itu mendapat. Orang yang mendapat catatan amal dari sebelah kanan, pasti golongan selamat. Jadi aja lalo makkeda, "Ai, de' namariga sembarang," kan? Millauki aga-aga lima aga, kan? Yalengngi aga-aga tauwe, ashabul yamin, golongan kanan. Semua serba kanan, kan? Nah, jangan kita sepelekan. Ini ada sunnah-sunnah Nabi di sini yang kita dapatkan. "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Yang paling yang menjadi adanna Nabitta. Nige-nige napoji pigau sunnah-sunnahku, berarti dia menghidupkan sunnahnya. Faqad ahabbani, maka dia mencintai saya. Wa man ahabbani, nige-nige mappoji loria, kana ma'i fil jannah. Ma'i itu bersama-sama. Ya, ko sembarang mi ai. Jadi, terakhir, karena tu Mario nasenna mau dicemelo ni paja. Nah tu, kalau mau dicek, apalagi je marallu je melo pole bosi. Ya, terakhir. Ya. Biasa kita baca toh. "Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah." Namo maga biccu'na pada kama-kama cobannae, deceng tapigau, yarah. Apa itu yarah? Diperlihatkan balasannya oleh Allah. Itu yarah. Ke biasa. Wettummu rajin massalawa, ke. Wettummu ajemu pake massandal, ke. Wettummu pake semua. Karena mengikut kepada Nabi. Berulang-ulang melakukan hal yang terpuji. Itu menurut penjelasan alena Gurutta. Jangan sepelekan persoalan sepele. Kalau itu bersumber dari Nabi, pasti ada kebaikan. Inilah yang kita harapkan. Semoga termasuklah kita ma'i fil jannah bersama Rasulullah. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.